Chisara ne chingiya moigwete abanto baminto? Erieta riane Joel, Erieta riane Joel Ombongi Ekerangweti, omo MC o Bokeira. Naende nintaete ntebe mbuya mono mwatoete omo MCA otancheti segi. Na intwe togoteba ng'a esauri totaete abanto ba Nyamira bakorerwe egasi. Mogwancha omorembe obo? Anene mono, abagaka nkari seito ebantebeti iga, Mong'ina tokomorenta omwaka oyomo osoe komosaba omwana. Nenyarekane abang'ina? Okomotiga, bigokong'a norigimete oramoare asibie enda. Gose bono, bigokong'a pi, omoire narigie enyota kogicha asangie omwa omwana. Nkarenge ere twanyaribo chingaki akore egasi twasoire komominyokia. Igo ngosaba omorembe oboo. Banto mbare bachire bakeiga emetwe yabichokire, omosacha okweroka enchwi y'enkungu, ekare korama kera omonto yaburukania. Nomosike ominto ntaete komotebia Arama ominto, nomuya are, tiga ache ng'ora, takoburukana ne chibarimo mpaka omonto okaga nere noe are ime. Ase ande otare nabarabwo, oramarame abanto Nyamira ne ecounty y'omorembe. Akabande iga, mosinga aye kira togotome, mambia na mambia ende obe omojumbe oito notumogire anga aa. Na nyamoko gagokina gochia igoro akine buya. Mbuya mono, Nyasae abansenerie, naende abandendere abanto baminto sabera ecounty buya, intwe ntwanchete omorembe, naende omorembe oyio noro togotenenera. Mbuya mono.